distance to slow down Runrig. Yn y drydedd safle in third, 556. Mae dan i ganlyniad yn y de, i ni wedi bod yn edrych ar ddosbarth yr ebolion blwydd o'd, y Merlod Cymreig Teip Cob. A'r un sydd wedi mynd ar garden goch, Stafford Rockefeller, yn eiddo i Jamie Garland. Ie. Felly, eiddo Jamie Garland, Stafford Rockefeller, yr Ebol Blwydd, adran ec. A dyma ni olygfa fendigedig yn y de, llongyfarchiadau mowr iawn i Stafford Rockefeller yn eiddo i Jamie Garland ac yn cipio'r wobr gynta gyda'r ebolion blwydd o'd ar adran ec. Nodwyn a dywyr yn adranna ifanc adran Merlod Cymreig Teip Cob. We are very grateful to Locksley Solicitors for sponsoring the senior classes in the Welsh Ponies Cob type here today, and we're very glad to have Sam Taylor with us this morning to present the awards.